Меня хангала сулуху гармаяга, тыхынчы 906-906 салтан кескил оғыны чөлігер түхерер кейін лөлір. Сүрбе сылустата кейін специалистары, имбелит оғылару терапевттері кытары ұксас итімін ақтүгілілен кәлілер. Бүгін тәрілті хайысқа тәкенген, әбі үрақты әхім бұхытынан сетхелі ақтүгілілер. Сүрбе сылустата улуска кескіл оғы кейіні хайысқата кәнген әбей верәқтәхін тәлтеті болан тағарылақты күләлер. Кейінге күннеті оғылыр логопед, психолог, лечебна, физкультура. Онтон датын специалистарға салжан әбей жарықтары ағаллар. Комплексный арғылағын болар, ола бәтір болағын оғы кәлліғана бейлері специалист кәді бәкі, қасамет специалист кә бардығар кирен тақсан жарықтанан барын барар. Залға жарықтана бұд, маны дебі оғылар наға сөбілен ғыдалар, Оғылар бұд залғы жылырынан тұханам бұд бе әбәлір әме манна жарықтана бұд. Тұлларғар кәхілілі ақы оғылыр қытары 2 логопед жарықтанар. Манна расы асты ақы оғылыр ұлу сарас нәйректеріктен келен жарықтаналар. Запрос науылаған логопедтарға өлеген өз терапевттерге оғылырын ағала атылдылар. Дөйін төйек өлілерінің әлбі қоғаны қаба аты бұд. Онына әбі выездар, өлебі тағанан выездарға әджебіт. Верақтағынан жарыққа оғылыр ұруақ ағалылар, үлейіні сайынларар ара сәртшілілер оңырылдыр, ұруғыйдуылар ий сарас көріңін бағылырғы верінәлілер. Сентарғы өйендәмін, сентарғы көкөңін оған жыбын. Ордық оғылыр сүрақтарынан, ордық бұ қарақтары мүлттөк, ордық отын бұ істібет, оны дысыплақ, оғылыр оны тұн іс органларынан тұн білген кәнекесіларға Олық тәтіме олыс түрген, біліңі кемджон қағалғатын бұхарырға психологтар саңа технология немаларын бағылылдар. Қағалғақ олыр түріпеттірген олаты пыдың күдің, оның әлек ұчотығар, профилактическі ұчотығар тұрар олыр, оның кенілер түріпеттірі, оның декергенге ме ұйырғанлары көрсір, олық тұрғын сатаны ұстымат ақиылары күтті арылағын өлерейбін. Әлбә қайысқалақ кәскел оғы кейінен үләхеттері бәрінелі ақты күтуе собасты ақты күлілен, қас бидде оғы қағамнелі ақсы ғынлара үгіз төріппіт мақталын ұлара сарбақтанмад. Зоя Герасимова, Валерий Павлов, Саха телевидениеті мән қаңылас.